kohale ja ikka selleks, et teised inimesed saaksid siis harjutada oma eneste mõttemänge ja kuidagi siis suhestuda sellesse, mida sina sinna lavale siis lõpuks kokku tood. Ja nad võivad märgata midagi, mis neile meeldib ja nad võivad sinuga nõus olla, nad võivad sinuga mitte nõustuda, aga nad ei pruugi sinust ka absoluutselt aru saada. Üks Norra koreograaf Karen Foss on näiteks öelnud, et tema arvates võiks see olla eeldus, et inimesed ei saa üksteisest aru. Aga kuidas siis kunstnikuna ikkagi säilitada selline terviklikkus ja enese tunne vabadusest sellises situatsioonis? Ma olen ise vabaduse peale mõelnud selliste erinevate nurkade alt. Olen käsitlenud vabadust kui oma töös, olen käsitlenud vabadust kui võimu, vabadust kui teadlikkust, vabadust kui vastutust. Aga täna ma proovin mõelda vabadusest kui ühenduses olemisest, kui seoses olemisest. Ja selleks ma võtangi appi selle kujundi, algoritmiline keha. Nüüd kõigepealt me võiksime korra proovida ette kujutada, kuidas kõiki meie valikuid, tundeid, kogemusi ja ka suhteid teiste inimestega võiks kirjeldada ühe suure, keerulise algoritmina. Algoritm on või keerulised algoritmid võiksid olla näiteks meie bioloogilised funktsioonid, hingamine või selle sama leiva seedimine, mille me siis küpsetasime. Aga miks mitte meie moraalikood ja põhjus, miks sa valisid sotsiaaldemokraat? Või mitte? Kui ma räägin aga kehast, siis mulle meeldib mõelda, et keha ei ole mitte ainult luud ja lihased, vaid siia kuuluvad ka meie aistingud, meie mõtted, meie sõnad, teod, isegi meie tehnoloogiad, sensorid, arvutid, telefonid, kui materialiseerunud mõtteprotsessid. Ja kõik nad mingil viisil laiendavad meie keha. Ja nüüd see algoritmiline keha võikski olla siis metafoor tunnetamaks seda läbinisti seoses olevat, ühenduses olevat seoste võrgustikku. Põhjustaga järg suhteid, nähtavaid ja nähtamatuid seoseid läbi aja ja läbi ruumi. Nüüd meil on siis see metafor sellest seoste võrgustikust ja meie siis just kui navigeerime seda nii iseenda sees kui enda ümber ja selles võrgustikus on väga palju reegleid ja väga palju piire. Ja küsime siis selle küsimuse ka ära, et kas me üldse teeme mingeid valikuid või oleme siis pigem selle algoritmi mängida. Aga minul vastust ei ole sellele küsimusele. Aga isegi, kui ma olen üks ära ütlemata väike osa sellest suuremast süsteemist, siis ma olen ikkagi sellega väga sügavalt seotud. Ma olen osa sellest algoritmist ja ma võin põhjustada seal muutuseid läbi uute sidemete loomise. Nii oma enda ajus kui väljaspool. Ja see toob mind responsive body töötubade juurde. Need on töötajad, mida me siis genetiga oleme nii-öelda harrastanud. Ja kus me proovime nendele küsimustele siis praktiliselt kuidagi läheneda. Me võiksime näiteks alguseks võtta sellise eelduse, et inimkeha liikumise võimalused on piiritletud meie liigeste
liikumisulatusega. On küllaltki selge, mis suunas ja kui palju mingi liiges üldse võimaldab luul oma pesas liikuda. Ja loomulikult saab seda mingite harjutustega muuta, aga põhimõtteliselt jäävad alati inimkeha ehituslikud piirangud meile kehtima. Ja kui me neid eirame, siis mingil hetkel midagi läheb katki. Aga kui me kombineerime näiteks oma kõigi 360 liigese liikumisulatused, siis on meie käes ikkagi üks korralik lõpmatus, lõpmatu hulk võimalusi liikuda. Ja kui meil ikkagi on see lõpmatu hulk võimalusi liikuda, et kuidas siis tuleb, et me piirame ennast siis küllaltki väheste harjumuslike liikumismustritega. Esimese hooga ütleks, et arvatavasti teeme seda, mis on praktiline, mis on funksionaalne. Sest praktilised head harjumused on ju aidanud vajalikke asju ära teha. Aga selge on ka see, et mitte kõik harjumused ei ole otstarbekad. Ja nüüd seal töötoas meie eesmärk just kui ongi siis liikumisvalikute hulka suurendada. Läbi selliste ülesannete, mida inimene ei saa kohe lihtsalt vanast harjumusest ära lahendada, siis tekib vajadus uute lahenduste järgi ja uute seoste järgi ka ajus. Selleks me tihti kasutame partneri abi. Teine inimene ju ei mõtle nii nagu sina ja võib sulle hästi mõne väljakutse esitada. Ma toon ühe konkreetsema näitega, et ütleme nii, et su partner annab sulle füüsilise impulsi, konkreetse füüsilise surve konkreetse suunaga. Nii et tõukab mind. Ja minu ees on siis valikuvariandid, alates sellest, et ma surun talle täpselt samas suunas vastu, tegib selline kahe jõu kokku surumine, või lõpetades sellega, et ma annan sellele survele järgi, jõusuunale järgi ja lasengi nii-öelda ennast tõugata. Ja kõik, mis sinna vahepeale jääb. Aga me võime näiteks alguses kokku leppida, et harjutamise mõttes ma pean kõikidele survetele täpselt risti vastupidi vastu suruma. Aga partner siis vahetab neid kohti minu kehal, kuhu ta survet annab ja läbi mille ma vastu surun. Nii et ühest küljest minu jaoks reeglid on nagu alati samad, et ma võin seda isegi silmad kinni teha, ma tuvastan selle surve koha oma kehal ja ma selle surve suuna ja ma surun ja luban oma ülejäänud kehal, nüüd on see oluline osa, et ma luban oma ülejäänud kehal vastavalt siis organiseerida, paremini kohanduda selleks, et mul oleks jõudu sellele survele vastu seista. Et see ei ole ei hakka nagu ühest kohast pihta. Ja tegelikult on nagu lihtne ülesanne, aga kuna sinu valikuvariandid sõltuvad otseselt siis teise inimese valikutest, siis jällegi minu turvatsoon, mugavustsoon saab väljakutse, sest ta võib mulle need surved esitada täiesti absurdsetesse kohtadesse või väljakutse kuskile. Ja loomulikult muutub see algoritm palju keerulisemaks, kui sul on rohkem valikuvariante. Näiteks, kui sa ei pea ainult vastu suruma sellele survele, vaid võid ka sellele järgi anda. Ja siis juba sinu partnergi ei tea, kas tema ettepanekule järgneb selline vastuhakk, täielik nõustumine või midagi vahepealset. Ja siia selle mängu juurde kuuluvad ka kõik need mitte mõistmised ja vead ja magusad arusaamatused. See oli siis nagu liikumise pool. Aga teine koht, kus me oleme seda seostatuse teemat, kuidas kõik on ikkagi nii seoses, uurinud, on olnud töö sensortehnoloogiaga. Alates siis 2013. aastast oleme Kennetiga kasutanud peaaegu kõigis oma töödes minibii liikumissensoreid. Põhimõte on siis lihtne, et väikesed sensorid on
minu kui tantsija keha külge kinnitatud ja nad on ühenduses arvutiga, arvuti saadab välja helisid vastavalt minu liikumise iseloomule. Ja see võimaldab mul luua reaalajas helitaust oma liikumisele. Nüüd see instrument, mis siis meie sellise kompoti tulemusena sünnib seal, et minu ja need tehnoloogiad. See instrumentil on ka väga laiad valikuvõimalused. Need lihtsamad suhted hakkavad sellisest üks-ühestest Mickey Mousing stiilis suhetest, kus see heli justkui kirjeldab mu liikumist. Et see need on lõbusad suhted sellised, instrumentaalsed. Aga nad ulatuvad millenegi palju keerulisema. Nii, kus need kokkupuute punktid liikumise heli vahel on, liikumine küll väga konkreetselt mõjutab heli, aga helil on ruumi justkui järgida oma enda sisemist loogikat. Ja see, et sellel helil on rohkem ruumi, annab ka minule rohkem ruumi. Ja nüüd, kui nii mõlemad variandid, nii otsesem heli mängimine kui heli kui partneri kasutamine, nad loomulikult mõjutavad mind, minu liikumist, minu mõtlemist, minu loomist, et selles mõttes on väga õige see, et kui sa valid omale tööriistad, siis need tööriistad muudavad sind. Ühe lihtsa näitemad on veel, et näiteks parema käelise inimesena, et kui ma panen sensori oma vasaku käekülge, see toimib nagu tähelepanu magnet. Mu tundlikus selles käes suureneb ja see võimaldabki mul jälle mängida ümber mu enda harjumused, et kuhu ma üldse oma kehas tähelepanu tahan panna. Ja teine asi, mis ma olen mõelnud, on see, et kui ma ikkagi nii konkreetselt ise loon seda heli, me oleme nii intiimselt seotud, siis ma tunnen selle heliga ka märksa suuremat lähedust ja ta on nagu just kui minu oma. Ja tekib tõeliselt selline tunne, et sul ongi üks lisafunktsioon, et sul on see lisajäse, see helile jäse. Ja selline, see ei ole kujutluspildis, vaid see nagu ongi nii, et siis sul on laiendatud tunne ise endast. Ja kuhu ma tahan üldse võib-olla jõuda? On ikkagi need samad seosed. Nii inimese kehas, inimeste vahel, kui tehnoloogiate abil saavutatavad, et mul on nüüd ka tunne, et need uued seosed annavadki siis võimalusi uusi lugusid rääkida sellest olemisest. Ja just kui näitavad, mida tähendab elada seda algoritmi. Ja ma pean ütlema, et oma enda töös ma olen kõige rohkem sellist aukartust tundnud ikkagi nende hetkede ees, kus selline mõtete, liigutuste, helide kogumise protsess ühel hetkel just kui hakkab elama oma elu. Ja siis need lahendused, aga ka küsimused hakkavad tekima selle süsteemi enda seest. Ja see on nagu hetk, kus see protsess ise muutub sulle tõeliseks partneriks ja võt siis ei olegi nagu muud üle, ei jäägi muud üle, kui usaldada seda mängu ennast. Ja tegelikult ma arvan, et siin on see vabaduse väike võimalus. Sest ka tegelikult oleme meie ju huvitatud ikkagi nende algoritmide ja tehnoloogiate orgaanilisest poolest, kus sa enam ei pea mõtlema nende alustruktuuride peale, vaid võidki üllatuda sellest, mis neist sündima hakkab. Aitäh!
Suur aitäh Pillile. Küsimusi, kommentaare, mõtteid? Nii, vaikus. Raha. Aitäh. Ma hakkasin mõtlema, et kui sa alguses väljendasid seda, et erinevus on see, mis viib meid edasi, aga kui teil seal nendes uurimuslikes katse lavades, töötubades, kui satuvad kokku kaks tüüpi, kes nagu tundub, et nad annavad teine teisele pidevalt ainult samu impulse ja sama informatsiooni, et kas see võiks siis eeldada, et nende vaheline kontakt ei vii kuhugile edasi või on seal siiski võimalus selleks, et isegi kaks täiesti homogeenset tüüpi jõuavad oma nagu mõtetega ja selle läbi pideva jaotuse või siis pideva selle taaskorduse siiski millegi uueni enda sees? Ma isegi ütleks niimoodi, et ma võin ise endale väljakutseid esitada, et põhimõtteliselt mõte nagu ei ole see isegi võib-olla, et sul on tingimata seda partnerit vaja, aga et see ülesanne on nagu üles ehitatud niimoodi, et sul on lihtsam kui keegi sulle, ja see ei ole oluline, kas nad, see on ülesandes sees on minu mõelest seal olemas selline nõue, et kui keegi sulle, sa lihtsalt ei tea, kuhu ta sulle järgmise surve annab. Ja see ongi juba piisav erinevus, et tema teab ja sina ei tea. Et see on nagu see mõte, et rohkem erinevust vaja võib-olla ei olegi. Aitäh. Aga noh, see on, ja eks see olegi selline filosoofiline, aga noh, põhimõtteliselt see konkreetne ülesanne on küll selle peal üles ehitatud, et sul on silmad kinni ja sa lased ennast üllatuda sellest konkreetsest tundest, mis on sinu jaoks ainult puudutus ja proovid aru saada, kust suunas see tuleb ja kuidas su keha üldse saab organiseerida ennast selle suunale nagu risti vastupidi ja siis seda ka teostada. Kas seda saab laiendada või ülekanda ka keeleliste protsesside peale? No mina olen selline, nii, ja. Ma alustan sellest, et no mina olen selline seoste nägi, et võib-olla ma näen liigagi palju seoseid, eks ju, aga minu jaoks see laieneb igale poole. Et noh, et need samad surved, järeleandmised, minu jaoks see, ma ei näe ainult mitte keelelisel tasandil, vaid noh, inimsuhetes igal pool, et selles mõttes nagu minu jaoks see ongi nii, noh, need seosed erinevatel tasanditel ja seepärast see liikumine, minu jaoks ka see mõiste nagu tants, ma olen sellest, noh, ma ei lase ennast sellest ka ärritada ega midagi, aga see ongi liikumine, eks ju, ja liikumine on igal tasandil. Ja see liikumine nagu võimaldab mul lihtsalt näha neid samu mustreid või nagu üks tasand, kus nagu neid mustreid siis uurida, tunnma õppida ja siis ja ma näen neid keelelisel tasandil, ma näen neid suhetes, ma näen neid institutsiooni koreograafi suhetes. See on jukene isiklik mäng. Aga ma arvan, et nad on seal olemas. Ma olen ka veendunud, et on. Aitäh. Kas sa veel? Jah. Lihtsalt ma, ja küll sulle, kui ma õigesti, lihtsalt mind see hakkas nii huvitama, mulle tundub, et ma sain aru väga hästi, millest sa räägid. Et kas selles algoritmis, kui võtta seda sellise võrguna või juba ruumina nii öelda, tekib ju ruum, mingisugune ruum, ja pidevalt toimub mingisugune, no ma ütleksin, paljunemine. See on nagu mingisugune protsess, muidugi, ja no mina näen, võt lihtsalt, sa rääkisid seda nii arusaadavalt mulle ja mina sain, ja et seal nagu sünnib uus ja uus tasand, metatasand mingis selles nii-öelda, no ja selles võrgus, selles ruumis ja ma mõtlen, mina kui vaataja ja ma tahaks nagu ka minna kaasa sinna, sinu
ja sinu heli ruumi sisse, mitte ainult sinu ja heli. Eks ju, ma saan aru, et no, kui heli muutub sinu jaoks no, tegelaskujuks, ehk elavaks selliseks organismiks, ja? Ma saan aru. Ja seal tõesti pidevalt, no, kuna te suhtlete ja oma vahel, sünnib mingi uus no, sündmus. Ütleme, vaatajad on ju väga erineva tundlikkusega ka, ja keegi tuleb kaasa või keegi üldse ei saa aru, ei saa isegi nendest muutustest aru võib-olla, ja kas see sind kuidagi puudutab või sa jääd täiesti, no nii vabaks, lähed seal uitama oma selles olekus. Ja ma ei teagi, millest päris küsim, aga ja kuidas see? Ja tegelikult see juba natukene ongi see mõte, miks mul seda metafoori vaja on. Et see sama olukord, kus ma olen ja täpselt igaüks vaatab seda oma ajaloost, oma enda seostest lähtuvalt ja keegi joonistab selle sellise pildi, teine sellise kolmas ei saa midagi aru, et, aga ta saab alati midagi aru, aga no, see on niisugune, et mina ka ei defineeri, eks, et mida inimene aru saab. Aga just see sama, see kujund seostatusest ja mis on väga inimese enda keskne ja põhine, see nagu aitab minul toime tulla sellega, et noh, ma võin siin oma südame välja laulda, aga see ei pruugi sama efekti tekitada, mis mina mõtlen või inimesed. Et selles mõttes see on lihtsalt nagu jälle selline noh, mõnus viis, kuidas noh, minu jaoks on kõige nagu olulisem see, et ma tahan usaldada protsessi, et see kuidagi nagu kuulub siia sisse. Ükskõik, mis juhtub. Keegi, noh, saab aru, keegi läheb vihaseks, läheb minema või mida iganes, et teisele väga meeldib. Et see kuidagi kuulub siia, siis see peab ära mahtuma. Kuhugi ta ju peab ära mahtuma. Ja see ongi minu jaoks see. Ja, suur aitäh Küllile. Ja meie